Hola, hola amigos de nuestro canal de YouTube Guatemala Forever. Hoy fue un día de fogata. Recuerda darle like y suscribirte a nuestro canal. Es el robot. No. Se dibujante. Yo meto a Geoffrey. ¿No metimos? ¿Ya lo podemos poner? Ya. Creo que lo voy a poner. No, Cuidado, se te quema. Ya, se te va a agarrar fuego. Ya. Es un Claro, incendio, claro. es un incendio. Sople, sople, sople. Eso. Estuvo. Ahora hay que esperar porque si no se quema. Antes que era yo, no esperaba. Delicioso, ¿sí? Delicioso. La carita. No, frijoles. Tan buenos. No hay mitad fósforo ustedes. Pues solo uno. Es solo late. Mira el chocolate, qué rico. Y los marshmallows. Fallé. Me decía. Me equivoqué. Delicioso. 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 En nuestro campamento. Nuestro campamento. ¿Qué se ve? Yo no sé qué sabrá. Chocolate con. Nena, llora. Dale un babisco a la orejona. Ni se de esas. Los orejones. Mamá, ¿cómo estás en casa? De huesitos. Besito. La terminó. Mami, mi favorito. No